Áhrif. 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 Skáldskapur. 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 Dagatal. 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 Trommur. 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 Sjó. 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 Austur. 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 Fjársjóður. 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 Fána. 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 Meðaltal. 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 Dómari. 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 Áhrif. Áhrif. Skáldskapur. Skáldskapur. Dagatal. Dagatal. Trommur. Trommur. Sjó. Sjó. Austur. Austur. Fjársjóður. Fjársjóður. Fána. Fána. Meðaltal. Meðaltal. Dómari. Dómari. Diva. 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 Heiðarleiki. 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 Bundin. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir.
Koma í veg fyrir. Skemmtun. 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 Tímaritið. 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 Rödd. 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 Hilsa. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Dífa. Dífa. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Bundin. Bundin. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Skemmtun. Skemmtun. Tímaritið. Tímaritið. Rödd. Rödd. Hilsa. Hilsa. Sent. Sent. Skiftast á. Skiftast á. Fylla. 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 Uppgötva. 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 Ráðlerkja. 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 Ólósk. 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 Höfuðborg. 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 Múrsteinn. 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 Fáir. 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 Borð. Borð.
Borð. Borð. Átak. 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 Flucht. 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 Fiddle. Fiddle. Uppgötva. Uppgötva. Ráðleggja. Ráðleggja. Ósk. Ósk. Höfuðborg. Höfuðborg. Múrsteinn. Múrsteinn. Fáir. Fáir. Borð. Borð. Átak. Átak. Flucht. Flucht. Ita. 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 Tól. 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 Bátur. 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 Hvergi. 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 Gler. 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 Fortjald. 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 Trúa. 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 Niðurstaða. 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 Tungumál. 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 Orka. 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 Íta. Íta. Tól. Tól. Bátur.
Bátur. Hvergi. Hvergi. Gler. Gler. Fortjald. Fortjald. Trúa. Trúa. Niðurstaða. Niðurstaða. Tungumál. Tungumál. Orka. Orka. Óhreint. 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 Borga. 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 Neita. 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 Hált. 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 Skipstjóri. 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 Mikið. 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 Hlut. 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 Ótrúlegt. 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 Skyndilega. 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 Þögn. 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 Óhreint. Óhreint. Borga. Borga. Neita. Neita. Hált. Hált. Skipstjóri. Skipstjóri. Mikið. Mikið. Hlut. Hlut. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Skyndilega. Skyndilega. Þögn. Þögn.
Kjúklingur. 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 Telja. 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 Tevja. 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 Tegund. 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 Guð. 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 Flugmaður. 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 Vegna. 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 Samúð. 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 Framleiða. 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 Suðurhluta. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Telja. Telja. Tefja. Tefja. Tegund. Tegund. Guð. Guð. Flugmaður. Flugmaður. Vegna. Vegna. Samúð. Samúð. Framleiða. Framleiða. Suðurhluta. Suðurhluta. Kvöldmatur. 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 Hægur. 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 Flugfélag. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Píanóleikari.
Píanuleikari. Skemmtilega. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Haf. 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 Uppspretta. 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 Þjálfari. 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 Fallara. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hægur. Hægur. Flugfélag. Flugfélag. Píanuleikari. Píanuleikari. Skemmtilega. Skemmtilega. Fyrir utan. Fyrir utan. Haf. Haf. Uppspretta. Uppspretta. Þjálfari. Þjálfari. Fallara. Fallara. Námskeið. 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 Hoppa. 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 Útskýra. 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 Önd. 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 Verða. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Sauðfé. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Vináttu. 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 Kaffihús. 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 Námskeið. Námskeið. Hoppa. Hoppa. Útskýra. Útskýra. Önd. Önd. Verða. Verða. Átta sig á. Átta sig á. Sauðfé. Sauðfé. Setning. Setning. Vináttu. Vináttu. Kaffihús. Kaffihús. Þunglindi. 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 Bíta. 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 Heiðarlegur. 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 Máttur. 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 Hringrás. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Samskipti. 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 Byggir. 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 Hvorki. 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 Heimurinn. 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 Þunglindi. Þunglindi. Bíta. Bíta. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Máttur. Máttur. Hringrás. Hringrás. Nú þegar. Nú þegar. Samskipti. Samskipti. Byggir. Byggir. Hvorki. Hvorki. Heimurinn. Heimurinn. Hlutfall. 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 Bjóða. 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 Virðast. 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 Svæði. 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 Bekkjarfélagi. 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 Efni. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Samfélag. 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 Gröf. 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 Ennþá. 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 Hlutfall. Hlutfall. Bjóða. Bjóða. Virðast. Virðast. Svæði. Svæði. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Efni. Efni. Skammast sín. Skammast sín. Samfélag. Samfélag. Gröf. Gröf. Ennþá. Ennþá.
Ákveða. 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 Einmana. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Flugvél. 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 Framkvæma. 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 Visku. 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 Hörmung. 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 Athuga. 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 Kostnaður. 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 Ákveða. Ákveða. Einmana. Einmana. Í staðinn. Í staðinn. Flugvél. Flugvél. Framkvæma. Framkvæma. Berg. Berg. Visku. Visku. Hörmung. Hörmung. Athuga. Athuga. Kostnaður. Kostnaður. Klassískur. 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 Snjallt. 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 Menning. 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 Postkort. Postkort. Postkort.
Póstkort. Heppni. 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 Fjarlægð. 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 Ís. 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 Rust. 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 Rólegur. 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 Lögfræðingur. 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 Klassískur. Klassískur. Snjallt. Snjallt. Menning. Menning. Póstkort. Póstkort. Heppni. Heppni. Fjarlægð. Fjarlægð. Ís. Ís. Rust. Rust. Rólegur. Rólegur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Kross. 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 Endurvinna. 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 Byssu. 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 Sjúklingur. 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 Stutt. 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 Varla. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Brána. Brána.
Brána. Brána. Hverfa. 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 Frjósum. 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 Kross. Kross. Endurvinna. Endurvinna. Byssu. Byssu. Sjúklingur. Sjúklingur. Stutt. Stutt. Varla. Varla. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Brána. Brána. Hverfa. Hverfa. Frjósum. Frjósum. Ski. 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 Átt. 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 Menga. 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 Umslag. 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 Lágt. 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 Milljónir. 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 Mótmæla. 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 Jarðskjálfti. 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 Brut. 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 Ríkisborgari. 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 Ski. Ski. Átt. Átt. Menga.
Menga. Umslag. Umslag. Lágt. Lágt. Milljónir. Milljónir. Mótmæla. Mótmæla. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Brútt. Brútt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Tækni. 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 Athöfn. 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 Góðgerðarstarf. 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 Stöng. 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 Orsök. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Vindur. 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 Strand. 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 Skófur. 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 Skýrsla. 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 Tækni. Tækni. Athöfn. Athöfn. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Stöng. Stöng. Orsök. Orsök. Benda til. Benda til. Vindur. Vindur. Strönd. Strönd. Skófur. Skófur. Skýrsla. Skýrsla.
Veltu. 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 Skipun. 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 Spilla. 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 Stela. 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 Fylgja. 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 Andaðu. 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 Alltaf. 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 Meða. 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 Mála. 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 Gjöf. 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 Veltu. Veltu. Skipun. Skipun. Spilla. Spilla. Stela. Stela. Fylgja. Fylgja. Andaðu. Andaðu. Alltaf. Alltaf. Meiða. Meiða. Mála. Mála. Gjöf. Gjöf. Bambus. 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 Vissulega. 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 Leiða. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Hestur. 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 Svindla. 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 Jörð. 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 Mila. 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 Liua. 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 Launa. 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 Pampus. Pampus. Vissulega. Vissulega. Leiða. Leiða. Vísindaleg. Vísindaleg. Hestur. Hestur. Svindla. Svindla. Jörð. Jörð. Mila. Mila. Ljúga. Ljúga. Lána. Lána. Sterkan. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tapa. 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 Dýrt. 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 Tuckling. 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 Heil. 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 Ljótt. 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 Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Svipað. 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 Píramída. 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 Sterkan. Sterkan. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tapa. Tapa. Dýrt. Dýrt. Duggling. Duggling. Heil. Heil. Ljótt. Ljótt. Vinna. Vinna. Svipað. Svipað. Píramída. Píramída. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Stigi. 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 Flug. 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 Sjálfstæði. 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 Fara. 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 Ómögulegt. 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 Halda. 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 Langt. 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 Silver. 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 Sérstakt. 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 Ein leið. Ein leið. Stigi. Stigi. Flug.
Flug. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Fara. Fara. Ómögulegt. Ómögulegt. Halda. Halda. Langt. Langt. Silfur. Silfur. Sérstakt. Sérstakt. Fjórðungur. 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 Keppni. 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 Fagna. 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 Sími. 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 Breiður. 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 Gleðinlegur. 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 Þreyttur. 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 Reynsla. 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 Björt. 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 Leyfa. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Keppni. Keppni. Fagna. Fagna. Sími. Sími. Breiður. Breiður. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Þreyttur. Þreyttur. Reynsla. Reynsla. Björt. Björt. Leyfa. Leyfa.
Dýrmætur. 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 Raflaða. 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 Til. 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 Lest. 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 Vængur. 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 Vestur. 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 Vista. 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 Reglulega. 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 Rigning. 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 Nema. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Raflaða. Raflaða. Til. Til. Lest. Lest. Vængur. Vængur. Vestur. Vestur. Vista. Vista. Reglulega. Reglulega. Rigning. Rigning. Nema. Nema. Hæll. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Sal. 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 Kerfi. Kerfi. Kerfi.
Kerfi. Skoðun. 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 Grínisti. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Styttu. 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 Þota. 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 Hæll. Hæll. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Sal. Sal. Kerfi. Kerfi. Skoðun. Skoðun. Grínisti. Grínisti. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Í uppnámi. Í uppnámi. Styttu. Styttu. Þota. Þota. Röð. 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 Enda. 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 Slys. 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 Strax. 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 Sovandi. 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 Sannarlega. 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 Armur. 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 Keisari. Keisari.
Keisari. Keisari. Heila. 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 Skin. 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 Röð. Röð. Enda. Enda. Slys. Slys. Strax. Strax. Sovandi. Sovandi. Sannarlega. Sannarlega. Armur. Armur. Keisari. Keisari. Heila. Heila. Skin. Skin. Frekar. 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 Gera. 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 Beita. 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 Ræðu. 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 Baka. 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 Prósent. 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 Kröku. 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 Eigandi. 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 Fitu. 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 Ausamt. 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 Frekar. Frekar. Gera. Gera. Beita.
Beita. Ræðu. Ræðu. Baka. Baka. Prósent. Prósent. Krukku. Krukku. Eigandi. Eigandi. Fitu. Fitu. Ásamt. Ásamt. Sérstniðin. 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 Þótt. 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 Grár. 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 Blindur. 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 Brenna. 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 Hreyfing. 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 Mínus. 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 Þakka. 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 Aðskilja. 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 Sæti. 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 Sérstniðin. Sérstniðin. Þótt. Þótt. Grár. Grár. Blindur. Blindur. Brenna. Brenna. Hreyfing. Hreyfing. Mínus. Mínus. Þakka. Þakka. Aðskilja. Aðskilja. Sæti. Sæti.
Munur. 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 Jarða. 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 Frí. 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 Útsýni. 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 Lúa. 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 Meðlimur. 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 Búast. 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 Festi. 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 Léttvæg. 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 Leiðtogafundi. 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 Munur. Munur. Jarða. Jarða. Frí. Frí. Útsýni. Útsýni. Lúa. Lúa. Meðlimur. Meðlimur. Búast. Búast. Festi. Festi. Léttvæg. Léttvæg. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Verkfall. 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 Meðan. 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 Vinnustaður. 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 Titill. Titill. Titill.
Titel. Leif. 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 Bakari. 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 Útlendingur. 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 Keðja. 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 Fullkomin. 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 Meðal. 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 Verkfall. Verkfall. Meðan. Meðan. Vinnustaður. Vinnustaður. Titill. Titill. Leið. Leið. Bakari. Bakari. Útlendingur. Útlendingur. Keðja. Keðja. Fullkomin. Fullkomin. Meðal. Meðal. Vel. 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 Gras. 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 Ráðgáta. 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 Aftur. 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 Bókasafn. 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 Gosið. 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 Ytri. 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 Núverandi. Núverandi.
Núverandi. Núverandi. Reiðufé. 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 Stormur. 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 Vel. Vel. Gras. Gras. Ráðgáta. Ráðgáta. Aftur. Aftur. Bókasafn. Bókasafn. Gosið. Gosið. Ytri. Ytri. Núverandi. Núverandi. Reiðufé. Reiðufé. Stormur. Stormur. Þungur. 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 Demantur. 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 Flugvöllur. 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 Borgarstjóri. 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 Blautur. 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 Á. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Ástíð. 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 Umferð. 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 Þungur. Þungur. Demantur. Demantur. Flugvöllur.
Flugvöllur. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Blautur. Blautur. Á. Á. Annað hvort. Annað hvort. Bankaðu á. Bankaðu á. Ástíð. Ástíð. Umferð. Umferð. Síðan. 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 Dómi. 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 Leikhús. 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 Norður. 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 Alvöru. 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 Stúdíó. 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 Auka. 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 Belti. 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 Einfalt. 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 Klárt. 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 Síðan. Síðan. Dómi. Dómi. Leikhús. Leikhús. Norður. Norður. Alvöru. Alvöru. Stúdíó. Stúdíó. Auka. Auka. Belti. Belti. Einfalt. Einfalt. Klárt. Klárt.
Segura. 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 Tónlistarmaður. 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 Elskaðir. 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 Þakk. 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 Alþjóðlegt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Mið. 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 Umönnun. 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 Æðislegt. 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 Framtíð. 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 Sigra. Sigra. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Elskaðir. Elskaðir. Þakk. Þakk. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Í gegnum. Í gegnum. Mið. Mið. Umönnun. Umönnun. Æðislegt. Æðislegt. Framtíð. Framtíð. Tilgangur. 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 Setningu. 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 Staðreynd. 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 Inni. Inni. Inni.
inni skipulag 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 tré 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 spegill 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 formi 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 Svan. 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 Endurnotkun. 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 Tilgangur Tilgangur Setningu Setningu Staðreynd Staðreynd Inni Inni Skipulag. Skipulag. Tré. Tré. Spegill. Spegill. Formi. Formi. Svan. Svan. Endurnotkun. Endurnotkun. Forn. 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 Myndarlegur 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 renum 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 Íttu á Hitastig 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 Fyrirgefa. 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 Því. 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 Liðið liðið
Liðið. Liðið. Ryðja. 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 Fótbolti. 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 Ford. Ford. Myndarlegur. Myndarlegur. Renum. Renum. Íttu á. Íttu á. Hitastig. Hitastig. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Því. Því. Hliðið. Hliðið. Ryðja. Ryðja. Fótbolti. Fótbolti. Manna. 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 Bursta. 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 Bjarla. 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 Handrit. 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 Vekkur. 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 Kór. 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 Erlendis. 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 Eyðileggja. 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 Vandræði. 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 Flytjanlegur. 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 Manna. Manna. Bursta. Bursta. Bjarla.
Bjarla. Handrit. Handrit. Vekkur. Vekkur. Kór. Kór. Erlendis. Erlendis. Eyðileggja. Eyðileggja. Vandræði. Vandræði. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Leiðtogi. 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 Gangstétt. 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 Þjófur. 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 Dalur. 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 Veðurfar. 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 Stíl. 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 Aðgerð. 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 Uppskeru. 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 Hótel. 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 Leiðari. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Gangstétt. Gangstétt. Þjófur. Þjófur. Dalur. Dalur. Veðurfar. Veðurfar. Stíl. Stíl. Aðgerð. Aðgerð. Uppskeru. Uppskeru. Hótel. Hótel. Leiðari. Leiðari.
Vaskur. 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 Biðja. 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 Hækka. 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 Kenna. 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 Mistakast. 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 Mynd. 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 Pennavinur. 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 Almennt. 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 Alinn. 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 Tilraun. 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 Vaskur. Vaskur. Biðja. Biðja. Hækka. Hækka. Kenna. Kenna. Mistakast. Mistakast. Mynd. Mynd. Pennavinur. Pennavinur. Almennt. Almennt. Alinn. Alinn. Tilraun. Tilraun. Turn. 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 Hjarta. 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 Hefðbundin. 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 Stríð. Stríð. Stríð.
Stríð. Skrifstofa. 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 Hraður. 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 Metra. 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 Hjálm. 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 Vitur. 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 Venta. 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 Turn. Turn. Hjarta. Hjarta. Hefðbundin. Hefðbundin. Stríð. Stríð. Skrifstofa. Skrifstofa. Hraður. Hraður. Metra. Metra. Hjálm. Hjálm. Vitur. Vitur. Venta. Venta. Hraði. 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 Vöxtur. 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 Frelsi. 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 Diva. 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 Erfitt. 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 Blása. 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 Baðherbergi. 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 Fangelsi. Fangelsi.
Fangelsi. Fangelsi. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Fast. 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 Hraði. Hraði. Vöxtur. Vöxtur. Frelsi. Frelsi. Dýfa. Dýfa. Erfitt. Erfitt. Blása. Blása. Baðherbergi. Baðherbergi. Fangelsi. Fangelsi. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Fast. Fast. Mataræði. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Undra. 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 Hugur. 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 Kennari. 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 Stöð. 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 Aska. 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 Keira. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Flóð. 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 Mataræði. Mataræði. Halda áfram. Halda áfram. Undra.
Undra. Hugur. Hugur. Kennari. Kennari. Stöð. Stöð. Aska. Aska. Keyra. Keyra. Hér að neðan. Hér að neðan. Flóð. Flóð. Herra. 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 Mæla. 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 Öld. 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 Byrja. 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 Bleikur. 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 KM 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 Mannfjöldi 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 Klientur. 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 Veski. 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 Þó. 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 Herra. Herra. Mæla. Mæla. Öld. Öld. Byrja. Byrja. Bleikur. Bleikur. KM. KM. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Klientur. Klientur. Veski. Veski. Þó. Þó.